kto mnie budzi. Kto mnie budzi? Kto mnie budzi? Ja jestem smok, prawdziwy smok. Nie jadam rycerzy, to jest dla nich szok. Ja jestem smok, prawdziwy smok. Nie jadam rycerzy, to jest dla nich szok. Smakuję brukselki, jem kartofelki, bo jestem jaroszem. Apetyt mam wielki, smakuję brukselki, jem kartofelki, bo jestem jaroszem. Apetyt mam wielki. Ja jestem smok, prawdziwy smok. Nie jadam rycerzy, to dla nich szok. Ja jestem smok, prawdziwy smok. Nie jadam rycerzy, to jest dla nich szok. Dlatego warzywka zajadam dziś całe, a zęby me piękne są całutkie białe. Dlatego warzywka zajadam dziś całe, a zęby me piękne są całutkie białe. Ja jestem smok, prawdziwy smok. Nie jadam rycerzy, to jest dla nich szok. Ja jestem smok, prawdziwy smok. Nie jadam rycerzy, to dla nich szok. Na Wawelu, proszę pana, mieszkał smok, co zawsze z rana zjadał prosię lub barana. Przy obiedzie smok połykał cztery kury lub indyka, nadto krowę albo byka. Nagle raz przy Wielkim Piątku krzyknął: coś tu nie w porządku! Poczuł wielki ból w żołądku. Potem spuchła mu wątroba, dwa migdały, płuca oba. Jak choroba, to choroba. Smok pomyślał: proszę, proszę, nie mam zdrowia za dwa grosze. Czas już zostać mi jaroszem. I smok biedny od tej pory, by oczyścić krew i pory, jadał marchew, jadał pory, groch, selery i kapustę, wszystko z wody i nietłuste, żeby kiszki były puste. Tak za roczkiem mijał roczek. Smok nasz stał się jak wymoczek. Wprost nie smok, lecz zwykły smoczek. Odtąd każda mądra niania dziecku daje go do ssania. Wezmę sobie kredki, wezmę kapkę pustą.